Horas madhita saluhna. Adorak sumarsaur hita dohot hatani tu hatta, jumulu mahita martangiang. Asin roha madihamu dohot damina siad di bata mata, dohot sian anakna Yesus Kristus tuhattai. Amin. Donga saha porsiaon di bagasan tuhatta Yesus, hatani tuhatta nagabe turpuk jamita di pertanyaan di bagasa tikion, tersurat do di sada Petrus 5 ayat 6 1 10. Hu jahahom majo isini turpuki tutonga-tongata jala tapetiuk ma di bagasa rohat tabi. Songonom ma didok. Atong patutoru hamu ma dirimuna tutoru ni tangan di dibata nagugui. Asa dipetibbu hamu ditikkinai. Tinggakok kamu ma nasa nahinol sohon ni rohamu na tuibana. Ay disarihod dohamu. Torang marohamuna, dungom hamu, na mau tau doa lomuna si bulisi, songob babiak na marauang, mangalului si bodotonna. Gomos mahamu mangalui bana, marhite-hite haporsiawan. Ingot tamuma, daktar baen sosonggop akka haporsuhon si songoni, nang tuaka haha anggimuna na diportibion. Alai anggo dibata napuna saluhut asin roha. Naung maju hamu tuhasangaponna na manottongi di bagasan Kristus. Pauliulionna, pahotonna, jala patugunna dohamu, dung jolo ditawak kamu satokin hapursuhoni. Ima sahakna. Donga saha porsiaon, diturpukon, jupak kita do akka sipaingot, na patuguhon roha mangihuton tuhattai. Di pasahak do jumulu turpukon tuhuria na dia pangaratuani na julu. Ima na adong di Pontus, Galatia, Kapadosia, Asia do Bitinia. Dungi mangihuk ma nang tuhita rodi sadok halak Kristen. Akka dia ma si paingot manang nasihati. Na perjulu patutoru diri tutoru ni tangan ni debata. Donga saha porsiaon di jamat sinwaeng meragam dututu akka hamajuon nabui taparrohaho jala tahilala. Gudang donang akka fasilitas nabui mangurupi hita laho mangiahi akka natahalomohon. Di debaluat dak pola ikut saya morok be siajabu. Molo naing berbelanja manang memesan sesuatu rupaning. Isarana memesan makanan. Ala ngagudang nuaingon akka aplikasi di handphone nabui mangurupi laho manuhor akka situhoron. Dak kolani ro dinamar siajar pe isarana les bahasa Inggris tu kaya nakon, ngabui marsiajar, nak sopola tatap muka langsung. Jala adik perupaning antar daerah manang antar provinsi. Sadok di hamajuon ni jama sinwaeng, tunggudang do nabui mangurupi akka aktivitas ningulutta si Ganopari. Alai tutu, atik pe lam diurupi hamajuon di zamanung ngulutta ikotong do manat. Sotong ala ni hamajuon di zamani gabe sumarsigatung tutuhani binguluna. Sotong didok rupaning di bagasa rohana ainak soalan itu hani bui do sudi hucapai akka narikot dingulukon marhite na mengandalkan hamajuon di zamanon. Unang lupa, sude akka hamajuon ni zamani, alak doi, manang perhitia doi, na diluas tuhani, bui mangurupi ngulutta. Alai yang go sumber ni akalas ni rohatta, dohot akka pasu-pasu di bagasa ngulutta, tuhani do. Dibaheni manat, sotong ala ni hamajuon ni zamanon, gabi madabu tunamangasahon habis taranna. Mangasahon kemampuanna, mangasahon guguna sabing,
gabedang mersigatung jala mangasahot Tuhan ibe. Akka sikap nasongoni jok do gabe mabuat jolmai madabu tu gijang roha, madabu tu kesombongan. Ai molo so Tuhan ibe di pangasahot dinguluna, jala sebalikna gabe dirina di pangasahon, manang hamaloon na di pangasahon, tudus doi naung menyombongkan dirina di adupan di Tuhani. Jadi atik pegudang aka kemudahan nabui tahilala merhiti hamajun ni zamanon. Adong na merasa lam nyaman nguluna, lam mertaba-taba aka sinadunganna. Unang ma gabe mergijang ni roha, jala makalupahot Tuhani. Songonido nang sebalikna, mulupe ala ni hamajun ni zamanon, gabe lam manosak dihilala, akka parukilon na masa di nguluna, unang ma gabe mangasahon akka hagugun ni portibion. Manang unang gabe sumurut siat Tuhani. Alai songon na pinaingot ni turpukon, patutoru hamuma dirimuna, tutoru ni tangan ni debata nagugui, asa dipatibu hamu ditikkinai. Molo didok patutoru diri ditoru ni tangan ni debata nagugui, namar lapatan dui, palwasot Tuhani, namar huaso manang mangarajai di bagasan ngulu. Jala sai marguru tulomo ni rohani Tuhanima, nasa dipatupa di bagasan nguluna. Ima naking molo didok patutoru diri tutoru ni tangan ni debata nagugui. Jadi halak na patutoru diri ditoru ni tangan ni debata nagugui, tudus dui tungulu nasai mersigatung tutuhani. Alani i molo laspe rohatta manang sebalikna, molo marsak rohatta alani akkahapur suhun ningulu, toktong ma mersigatung tutuhani. Asa ditikina patibon na muse. Lapatanna dang marisuang halak na patutoru diri di adupan ni Tuhani. Justru ido sada narikot si hanguluhonon niakka nanain parjabar di harajaun ni debata. Napaduahon si paingot napatuguh roha tinggakkom ma holsomi tutuhani. Maninggakon holso tutuhani. Donga saha persyaon di ayat pitu di dok naking di bagasat turpukon, tinggakko kamuma nasa nahinol soho ni rohamu na tuibana, ay disarihod dohamu. Holso ido termasuk sada tudu-tudu ni ganggu ni roha. Hal na manusiawi dunian mulu kuatir manang holsoang mulutta. Alai iko berbeda do halak Kristen dina mengadopi akka holsoi. Unang gabe holsoi na mangarajai disanduk nguduna. Ujungna gabe mitop haporseaon do pakirimonna. Alani akka holsoi. Alai iko diingok ma pabua adong do debata nagumugu sian akka holso ni rohai. Jalatuk do huasona manarihon akan narikot di mulutta. Tuhan akan tetap peduli memelihara kehidupan kita selama kita berserah dan mengandalkan pertolongannya. Ido nanaking di bagasat turpukon, tinggak kamuma nasa nahinol soho ni rohamuna tibana, ay disarihod dohamu. Jadi manang buhape balgani holso ni rohai, manang akabuban na songgop dingulutai, tinggak may tutuhani, manang pabotohom may tutuhani, ima marhite-hite tangiang mardongan pos ni roha, ay perduli do tuhattai manarihong ngulutta. Jala diturpukon di baga-bagahod dotong jaminan panarihonon ni Tuhani di baga ngulutta.
Didok di ayat 10. Ala yang gode bata napuna saluhut asini roha nau majuhamu tu hasangaponna namanotongi di bagasan Kristus pauliulionna pahotonna jala patugonna duhamu dung jolo ditawak kamu satokin hapor suhoni. Dibaheni molo ikon adupat tapi akka hasusahan lingului unak pitru madau siat Tuhane. Alai totong mata pajonok tuibana berserah diri ai ditikina paulionna pahotonna jala patugonna duhita maka monakon akka hapor suhoni. Napatuluhon tetap waspada marhite-hite hapor siaon. Donga sa hapor siaon di ayat walu dohot ayat siai naking dipaingok dongulutta asa waspada jala hubas mamakai senjata hapor siaon. Ayat tagamutta do songgop hapor suhon songon namasa ditikini turpukon. Artina saibuedo adong resiko ado penyakan hapor siai alani na mangihutton jala mangulahon hatani Tuhan. Ima na nidokna hapor suhoni. Alai atik pesongoni moloro hapor suhon alani na mangihutton dohok mangulaho katani Tuhan hatua udui. Didok di sada Petrus 4 ayat 14 mertua dohamu molo hona isak kamu ala ni guarni Kristus ala songgot tuhamu toddi hasangapon nasiat debata. Jadi dakkaleaon manang hailaon molo manaon na porsuk ala ni Kristusi. Justru hatua udui. Itu termasuk lapatan ni padohan ni Yesus di Matius 5 ayat 10. Mertua ma na pinaburu-buru ni halak ala ni hati goran. Ai dinasida do harajaon banua gijang. Donga saha porsiaon memang sugodo rohani sibulis marnida kesetian ni sasahalak tu debata. Taingok ma songon namasa tu si Job. Dilului sibulisido dalan mangotapi kesetian ni si Job tu debata. Alai nakpe ikom manaon na porsu kibana tetap do daulat jala marsihohot si Job tu debata. Nek songoni manangulutta. Torang marohatta jala dungo manang waspada berjaga-jaga ai nama otau doalotta ima si bolisi songo babia na marauang mangalului si bodutonna. Tentu dangulu hita bodutun ni si bolis. Dibaheni gomos mahita mangalo si bolisi merhite hapor siaon. Unang mangasaho pikiran manang gugut tersendiri alai merhite hita hapor siaon na mangasaho Tuhanima. Ido sinjatata laho mangalo jala manaluhon akka ela-ela ni si bolisi huhut maka monakon akka hapor suhon ningului. Ima akka si paingot na jupak kita di bagasa turpukon lahu patuguhon rohatta mangihutot Tuhani. Atong tapar rohahon jala taulahon may asamonak kita jala partohap dia ka arta harajaon ni debata. Amin. Martang yang mahita. Muliate mali Tuhan dihatam naung mamakulingi hami. Dongani jala urupi mahami totong maka monakon akka hapor suhon namasa di ngulu nami. Marhite-hite Yesus Kristus martangnya kami. Amin.